Sa headlines kan mga barata, mga dakulang aktibidad sa bulan kang Nobyembre natapos na mayong rimalaso sabi kan Public Safety Office. Mister na naglukso sa salog sa Banwanin Libmanan Camarines Sur na ilubong na. Grade 9 as in grade 10 students sa Banwanin Calabanga Camarines Sur arestado sa pagpabakal in pinaalang na dahonin marijuana. Mga personang involved sa kariribukan sa Barangay Tinago, Siyudad kang Naga na armado nin balisong asin sumpak. Pinagahanap na. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bereta. Sobra ang pasasalamat ni Public Safety Office Head Rene Gumba matapos na maging matrayumpo ang mga inilatag din ng seguridad sa duwang dakulang aktibidad sa Siyudad ng Naga ngunya na bulan ka Nobyembre. Aramon tang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Ngunya na bulan ka Nobyembre, duwang dakulang aktibidad ang pinagsibutan kang Public Safety Office kang Naga, urog na ang paglatag ng seguridad, pagmanihar kan bulos kan trapiko, asin pag-andam sa medical response. Gabos ini, natapos na mayo ni naging dakulang rimalaso. Enot iyo ang undas. Huli kay ni labi-labi ang pasasalamat ni Public Safety Office Chairman Rene Gumba sa mga nagtarabang para ini maging matuninong. Inot so undas na sa pagpuon kang bulan na ini iyo ang siributan. Nagpapasalamat kami sa gabos na mga nakikooperar, so mga kampusanto, so mga katuwangta sa medical, sa security, sa traffic management, including the volunteer groups na nagtarabang hanggang sa amay na maagahon, nakaarantabay. So nairaos taning matuninong, in general, peaceful, so sa tuyang undas 2022. Nobyembre 9, 13, 16 asin Nobyembre 20, apat na aldaw na pinagibo sa Siyudad kang Naga ang Bar Examination 2022 kung sa nakatutok ang Korte Suprema bakulang sa proseso kang examination kundi sa nakalatag na seguridad. Natapos man na mayong rimalaso. Apwer sa mga nagtarabang na grupo, pinasalamatan ni PSO Head Gumba si Mayor Nelson Legacion sa pagtitiwala sa buot sa Incident Management Team. So dakulang bagay na ining national na examination ka mga nag-aspirar maging abogado ginibo digdi sa tuyang lugar. And we hope that Naga will be considered again in the coming year. Although nakaduwa na po kita. Sa laog ning sarong taon, duwang bar exams ang ginibo igdi sa to. Kang February, saka kang ining bulan na ini kang Nobyembre. So matuninong man, so pagkondusir kang bar exam, peaceful, orderly. Ang sabi nga ni katong mga taga Supreme Court na nakairibanan ta sa trabaho, dakula so sa indang pagpa-Diyos mabalo sa suporta kang lokal na gobyerno. Siring man, pasalamat kita kay Mayor Sondo sa tiwala sa Incident Management Team, and of course sa mga kairibanan ta sa IMT na mahihigos, so sa PNP, CDRRMO, Bureau of Fire Protection, PSO, and other organizations na nagtarabang sa satuya, including the volunteer organizations na dahil po nawawara kapag may kasiributan kita, pirming yaon ang suporta. Kabalingon yan sa pinag-aandaman kang Public Safety Office, iyon na naman ang masibot na sentro kang Naga, huli kang paabuto na pagsilibrar kang Kapaskuhan asin bagong taon. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sa ibang isyo, sa bulan kan Enero sa masunod na taon, maitatakod na asin magagamit na kan lokal na gobyerno kang Naga ang mga kadagdagan na CCTV camera na pinagbakal kan syudad. Susugkiri ni Gumba kan Public Safety Office ang mga lumang CCTV camera ang ililipat ng ibang lugar kang syudad. Ang lokal na gobyerno kang Naga nagtagaman ng 4.5 hasta 5 million pesos para sa kadagdagan na bagong CCTV cameras. Update lang duman sa CCTV procurement. Kung sa Indomagirom duman, before September, pinagtawanan kami kang Sangguniang Panlunsod ni 4.5 or 5 million na budget para pakarayon so sa tuyang CCTV system pahiwason. Nagpuuna so nangganang bidder, pero igwana pong nanggana, and then nagmobilize na sindang ngunya na Nobyembre. Ang sabi sa kuya, ang target nindang makumpleto iyan by January. So, operational na dapat by January. So, ining bulan na Nobyembre, saka Disyembre, mahiling nindo yan, nagtatarakot dyan ng mga CCTV, naghahali katong mga lumata. Sa iba pang bareta, padagos pang pinagbibisto kan mga otoridad kung si Isay ang imbweltong persona
sa karibukan sa Barangay Tinago, Suudma, na kung sain armado subuot nin balisong asin sumpak. Aramot ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Padagos pangunya na pinagbibistokan mga otoridad ang 8 individual na nagkrear nin komosyon na asin nagpaputok pa nin sumpak sa Tinago, Naga City pasado alas 7 kasubanggi. Sigun Kinole Buenos Aires ang Chief Tanod kan Tinago, tulos man na pigaralapagan mga inin anoma na sinasabi nga may darang patarom asin sumpaka na kung sa target ang duwaga magkaibahan na tagalirma. Sinasabing iriwala sa babae ang posibleng nga pigikanan kan iwal kan magkaibo nga nalado. Ay, itong ano guys, ay din tabi itong ano, pero itong dua pong padungan naman sa isa ko, nanandagap ito. Ano da po ang Ang initial pong ano nila, itong sa mga girlfriend bata-bata Tinago High School. Anong dara-dara possible po kayo itong mga ano? Itong ilit pong nailing kang chiptado kang dengdang po, balisong, tapos sumpak. Kaya sa ngunyan, mas babantayan pa ka ng mga katanudan sa barangay ang luwasan kan Tinago National High School tangani nga may wasan na ang mga siring na insidente. Para sa buhay sir, niya magyari kami sir, ano ko dyan, paghuluwasan ng Tinago man siya sir, ito yung nagatabi kami sir, arami kang duty kang Tinago High School. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nailubong na kan sumagong aga ang bangkay ni Jobet Galletes na taga Malansad, Viejo, Libmanan, Camarines Sur na naglukso sa salog kang nasabing banwaan kang nakalis na simana. Nakisumaro man sa pagbundo kan pamilya ang kapwa kaini Barangay Tanod kan nasabing lugar. Naglukso sa salog ang biktima huli kang paglamag sa nahulog na envelope na may laog nin ATM card na para sa 4-piece. Padagos pa sa mga bareta, tubod sinda dating editor-in-chief kan periodikong Bicol Mail asin ngunyan City Councilor Jose Perez asin Gladys Canoy, membro kan Naga City Hall Press Corps, na dapat lingawan ang Maguindanao Massacre na may 13 taon na ang nakalihis. Susog ki Consial Perez day ini pwedeng lingawan para day maotro. Para kimis Canoy man kan Naga City Hall Press Corp, nakakamundo na padagos naghahanap hustisya si mga biktimang sibilyan asin mga taga-media sa halawig na panahon. Dahil niya to ni paglingawan, tangaling dahil po mautro. Asin, lalong dahil niya to paglingawan hanggang dahil pa nakukuha si intirong buong hustisya. Makamurumundo lang, nahasta sa ngunyan, itong ordinaryong tao na nadamay duman at bagin man si itong mga medyang nadamay duman hanggang ngunyan nagkukurahaw, ano ning hustisya. Sa pagbabalik kang Newsbreak, 2 estudyante sa Sarong National High School sa Banuanin, Calabanga, Camarines Sur, arestado sa pagpabakal sa buot nin pinaalang na dahon nin marijuana. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan,
Ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Padagos pa sa mga bareta, duwang estudyante kan sarong National High School sa Calabanga, Camarines Sur arestado sa pagpabakal subuot nin pinaalang na dahon nin marijuana. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Dinakop kan mga otoridad ang duwang estudyante matapos maaktuhan na nagpababakal nin pinaalang na marijuana sa loob mismo kan na Jose de Villo National High School Kasudma. Segunda sa report kan Philippine National Police, naaktuhan kan security guard kan eskwelahan ang bentahan kan pinaalang na marijuana kan na duwang suspect na si Jordan de los Reyes, 19 anyos, asin Carlito Francisco Jr., 20 anyos. Na-recover sa mga suspect ang marijuana na nakapatos sa sarong papel asin drug paraphernalias. Nasa kustudiyan ngunyan kan PNP Calabanga ang duwa, asin na asasangatan ng kasong pagbalgar sa RA 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, News Break. Sa satuyang police report, duwang suspek sa pagpabakal nin illegal na droga sa banwaan nin Kalaman, Camarines Sur, arestado kan Police Drug Enforcement Group kan Suodma. Ang detalles aramon taman sa report ni Jerome Breeze. Dakop sa isinigibog nga drug bypass operation Kasudma sa Zona 3 sa Barangay San Agustin, Kanaman, Camarines Sur. Ang duwa nga persona nga taga-naga sa pangunod ka na Police Drug Enforcement Group. Sa report, dinakop ang mga sospek na sinda Felix Panimdim, 46 anyos, sa taga-Barangay Liboton, asin Christopher Ignacio, 36 anyos, sa kan Barangay Bagong Bayan Norte. Matapos ang mga ning mabakalanin pinagtutubudan shabu. Nakuha sa mga sospek apat na sachet kan nagtutubudan shabu na may pigkakarkulong nga kantidad na 61,200 pesos. Nasa kustodiya ngunyan kan mga otoridad ang mga nadagop na persona tangaling sangatan ni na kaso. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, News Break. Mientras tanto, siniguro man ni Police Captain Michael Albania, Chief of Police kan Kanaman, Camarines Sur, na padagos ang saindang kampanya kontra sa mga personang imbuelto sa illegal na droga sa saindang banwaan. Mantang bako paman subuot malala ang problema sa illegal na droga sa saindang banwaan. Sa mga susunod pong mga aldaw, ito kaming mga aktibidades regarding po dyan, mga supply reduction and demand reduction activities. Di bali, tuloy-tuloy naman parabis pa naman po ang pagkakalan ang ng mga activities regarding po dyan. Sa iba pang bareta, sarong programa para sa paggirumdom kan ika-13 taon kan Maguindanao o Ampatuan Massacre ang pinagigibong niyan duman sa siyudad kan Legazpi sa panginginutman kan Bicol Organization of Neo Journalists. Susog ki Jerome Hope de la Fuente, ang presidente kan Bonjour, dapat lingawan ang nangyaring panggagadan sa mga miyembros kan media duman sa Maguindanao asin ibang mga nadamay pa digdi. Or nagko-commemorate nitong 13th year ng 1123 or ng Ampatuan Massacre ay para hindi natin makalimutan yung mga horrors na nangyari, yung pagpatay na nangyari, hindi lang sa ibang mga tao pero lalo na sa mga parte ng media.
Mga tugang 31 aldaw na sana, Pasko na. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta mo niya na aldaw. Dahil malingaw na bisitahon ang Samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.